İnsanlar bu kadim teknikle yerçekimine nasıl meydan okudu? Çoban sıçraması olarak bilinen bu yöntem, Kanarya Adaları'nda engebeli arazileri aşmak için uçlarında metal çiviler bulunan uzun tahta sırıklarla uygulanıyordu. Bu çiviler dik yamaçlardan bile hassas ve dengeli inişler sağlıyordu. Şaşırtıcı olan ise bu geleneğin bugün hala bir spor olarak yaşatılması. Neden bir gemide asla zıplamamalısınız? Bir gemi büyük dalgalara çarptığında aniden yükselir ve ardından hızla alçalır. Bu da yolculara uçak türbülansına benzer şekilde serbest düşüş hissi verir. Adeta sıfır yerçekimindeymişsiniz gibi. Bu anlarda vücudunuz zeminle temasını kaybeder ve iç organlarınız sanki havada süzülüyormuş gibi hissedilir. Bu etki özellikle okyanus geçişlerinde ya da fırtınalı havalarda çok daha yoğun yaşanır.